Kok gitu? Nah, sengayah kan mulih ngeleklek ke kafe. Itu berdua diolas kali itu. Aduh gitu. Énggal pegat. Cariin ngoyong ada cewek lewat A, I, U, E, O. Palang sangit nyablok gitu. Penuh ngomong ke saya. Tadi sombong ini. Jangan yang takut ini. Sareng kerta, dija kadang, kadang bener di Bayung, kadang Kayangan. Unyang, liak. Setia kawan. Setia kawan. Jelas. Mara di Dolar mati, cang barang mati. Men ci nimpalin. Melajah ngomong lah. Di Dolar mati nak sing orang kencang. Ini bareng, Jack. Pak, pak, pak. Jauhnya, ya, masih kiap. Jangan dua. Ini nih. Jangan. Pak, pak, pak. Dia bungut aku nih. Nah, itu kiap, ini kiap. Semakin ajak ngobrol ya, semakin bener. Jani liakin aku kiap semakin ajak. Bagus. Wih, ini kan ngacing. Wuh! Barengan ya, coba di dia. Ini dia ngekeroman. Kenang-kenang senior bisa beli. Ada sing ngamel. Congah di dia. Mesin. Suwun langsung. Saklek tabuh. Wah, bener. Mantap. Penabuh saking riki. Engken polo. Engken joh. Kuat. Ternyata jam 2 lebih. Sing mungkin ada liak teka. Semakin ajak ngorta liak, semakin pules gitu. Jelas sejaman jani ajak ngorta nak liak kepekan. Sing dadi pun ajak kita, yen mula saja jaman jani nak sing jaman ngundang liak, ngudiang jaman. Kasat Calonarang kerauhan jaman. Kan jumah tiang jangankan Calonarang, wayang kulit kerauhan. Jumah tiang. Baru mulai mau kerauhan, siwat pura dadia padahal kan pura dalem jak rame. Jumah tiang pura dadia. Dadia ajak 21, ane kerauhan ajak 15. Masisa pin enam san. Termasuk tiang. Terpaksa milu kerauhan daripada sing mantuman. Jaman jani nak keto kerauhane patuh-patuh. Bajang-bajang, tamat SMA, tamat SMP kerauhan. Suud ajak tunangan kerauhan. Sing ngidang meli HP baru kerauhan. Sekan kok niku ibu-ibu niku mula kenten kedeknya. Gitu. Nggih. Pun ledang nonton jaman jani ngalih penonton nak kéweh. Pun ledang Déwa Narasakti niki napak sidi. Tiang niki utusan saking anggota dewan duéné suksma banget sampun ledang. Wah, ini kan model dulu ginang-ginang gitu kan. Penusané bakal mriki. Siap, siap. Inggih, yudane semeton titiang sareng sami riki ring sing jebak jagat Saren. Banyak Narasakti para penonton. Inapta wénten silih tunggil para penonton sané nglarang aja ugi. Ané sia teluh nerang jada mangkin cobakin niki wénten bangké majujuk. Aman. Pang jelas, pang tegas, ngundang, ngundang sakenang. Aman. Ngundang apa sih? Lihat, ngundang. Jejeh sing mending saut. Buntu lu. Mangkang cai ya. Ampura ya, pemirsa sareng sami. Ampura titiang cek omong. Tumben ngayah ke Saren. Ya, ah? Sa. Ngayah. Arak men. Ya ngayah minum lah ngomong nah. Oleh cang pesu, meseko aja seko gong. Jangan tiba-tiba. Cang pesu, angklung. Jelas. Yang angklung itu gamelannya? Gamelan bangké. Mentungan bangké ini kengkeng. Wah, istilahnya bin mau takon. Cang, Mas. Ané mara té né dini té, hah? Gamelan angklung té bangké. Bangké. Ané mara jani teka né sing bangké. Mas. Calon bangké. Oh, calon bangké. Calon bangké, cing undangan. Men. Pang jelas ngayah. Muang je cai ye. Tadi sombong ya, Gen? Cang sing takut sing. Pemirsa sareng sami ampura, eh. Apa yang ini kang sombong? Dekale, lihat. Saren Kerta, dicek kadang, kadang bener di Bayung, kadang Kayangan. Unyang, lihat. Kula wénten sampingan ida. Mangku ampura titiang. Ya, Betara Sakti ring Saren banyak Bangli ngayah mriki. Tumben titiang ngundang. Léak. Kan bangsat. Nah, tumben ngayah. Jelas-jelasan jadi. Aku udah ada léak. Sing lengkap, sing undang nih. Dong orang marah bisa, dong orang melajah, nyén bisa ngeliat. Mai jani. Amah itu. Ampura, ampura. Kita dalam bekal sesabekal jangan ngomong nah ya, jelas-jelasan jani. Mengapa ada calonarang? Harus jani, mai. Harus jani, mai. Sing adi mani. Pocol, lebih mani, impor pocol. Harus jani. Harus jani. Adi bani cukup jani. Muni ramene bani liake mai. Itu aneh. Itu aneh, Cang. Oh, karena rame. Hah? Yang sun ngigal tajena jak cang undang liak. Bos sekali gae. Udah, cang sun ngigal. Undang liak. Ngaji sakti, ngorta pang liu ngaji sakti, yang buat ada penabuh, dukung penabuh. Oh, dukung. Men bujang bengongan gitu. Penabuh, dukung, Cang. Men. Mesti mari makantenan, Cang. Matimpal, cai. Jelas. Cai, main belum saja matimpal, makantenan ada segegong. Belum. Adi sik mobil cange cunan bareng. Sik segegongan ake orang mbek. Ngomong, mereng lah segegong. Beh, dukung. Penabuh, gamelan angklung, ya gamelan angklung, gamelan apa? Gamelan bangké. Gamelan bangké. Benar. Yen tunian ke bangké ni kengken. Kengken. Mara ada gamelan angklung, Hah? Bangkéné harus ngigel. Men? Yén tuna, tepuk kencing bangkéné ngerdak ngigel kéné. Nah, sing cang menyalahi aturan, penonton, pemedek sareng sami nak suba wikan, dan ini ada gamelan angklung, gamelan bangké, ada bangkéné meteken, ya meteken cak menek sih. Ini malah ada gamelan angklung, kéné yang ibu nih, Bos. Kéné bangké orang ibu nih tuh. Sing sana kena timpal luung aja. Timpal luung. Nah, setia kawan, ya, kayak udah setia kawan, ada cai ngajak ke sarén. Yén cang udah pindah di Perkino, kéké mirip. Sing seia sekata. Maksudnya sia sekata teh kan jelas. Setia, jelék timpal, cang jelék. Itu. Maksudnya kéné, raga jak jiwa, yén ya kesekang jak kawan, raga mai sing dadi kemu. Oh, tuh udah setia kawan. Bener. Timpal demen, raga demen. Timpal demen. Raga demen. Cang demen. Oh, timpal jelék, cang jelék. Oh, men dolar mati ujang hidup. Nah. Mati nih, Bil. Udah setia kawan. Yang dibagi dolar. Wuh. Wong nang cibin léak. Oh, dolar mati. Men. Setia kawan. Setia kawan. Jelas. Mara di dolar mati, cang barang mati. Men ci timpal. Melajah ngomong lah. Di dolar mati nak sing orang kencang. Yén barang di dolar druk cang, cang mati. Dorene cek barang mati. Dolar mati sing orang kencang kakudang cai bantang. Sing kéto maksud. Men? Takon kencang. Hah? Anak jelema manusia apa pas nu hidup di mati nak patuh begitu. Kéngkén? Contoh. Contoh. Yang di nu hidupé demen matajen. Biasa. Di kala di tuané nak demen matajen. Biasa, toh. Yang di hidupé magamel, di kala di tuané magamel. Oh, belum apa-apaan, bebekel, toh. Yang demen ngigel, di kala tuané ngigel. Ah, jani ugasné odalan di dalam puri. Udah saja karya gedé. Karya gedé, nah, si nawang tuh. Udah sih. Di jeroan konyang pemain dramané ngayah ngigel. Nah, konyang pemain dramané lawas-lawas legendaris, konyang ngelah pasangan tetap. Gangsar aja i Gingsir, bung ngigel di jeroan. I Dadat pasangané i Kiul, bung ngigel di jeroan. I Dolar pasangané i Pétruk. I Dolar ngeling di jaba dalam puriné karena sing ada aja ngigel. Yan mula tresna matimpal pang sing ngeling I Dolar, barengé mati. Angklung bo latihan. Gangsar Gingsir, ada Kiul. Nah, pasangan tetap. Dolar di Diana. Men. Cang antiang. Bener. Masa cang? Masa cang aja? Masa i méja aja? Mungkin ci aja. Nah. Nah, itu. Ah, Truk, ngoyong, Truk, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Eh, Truk, yén nak ngeling té biasa nak mata pesuya, cuma ujang bungut pesuya. Sing ada ganyel nih. Sing, apa, Kang? Ring pemedek panjak Ida Betara Sakti ring pedalem sarén puniki. Duaning wénten piorah nyaman titiang, titiang kajantos ring I Dolar. Empung ayah jani, yang metakon, bin mani Betara Mesinep. Bang cang ayah jani kan, ledang prayang. Ring pemedek sareng sami, wantah mangkin manten, kecunduk ring déwék titiang matimbang wirasa, menawi to wénten pamargi, atur titiang sané sampun lintang, ampurayang. Sampunang punika bangetang. Duaning titiang mangda becik dadosé pangayah iriki, cang bin puan cang berangkat, bin mani Ida Betara Sakti Mesinep, bin puan cang ayah lakar tangkil kemu. Oh, nyak mati. Ngudiang sing. Ampurang sareng sami nggih, ledangan. Titiang ngalih kalirane titiang pacang berangkat. Sing men apa? Apa idih ci? Cang sing idih apa? Masa cang? Cang majalan pang nyak luung rahayu keneh cangé, cang sing nyama bedik, cang sing ngidih apa? Ci pang rahayu keneh cang, pang rahayu masih keneh cang. Apa kal idih? Dong ngidih apa? Men, mabesen apa? Sing mabesen apa? Men? Pajalan cangé pang luung. Hah? Ngungsi bena dalem puri né. Hah? Sing tawang cang rurungé kemu. Atuang cang kemu. Engkén? Bener. Bener engkén? Ada mati majakan. Yén ci mati, mati gén. Yén cang milu mati, nyén tawang cang ditu. Nak timpal ci né konyang. Oh, yén ci. Harus ci berpikir. Berpikir, eh? Ci nak mati aluh sing kéweh. Sing kéweh. Yén cang mati mana kéweh kemu. Oh, ci mati kéweh. Kéweh. Yén cang? Aluh. Aluh. Apa nang aluh? Karena ci di dalam puri ngerah olang dalam. Tinggal mati kan ba ada ngurusang ditu. Yén cang ditu nyén tawang cang. Sing ada ngurusang, sing ngelah orang dalam. Timpal ci né konyang ditu. Cing ci. Timpal cang lah. Jelas. Saya anak muda. Cang orang tua. Cang ngidih kén cai nah. Anda anak milenial, anak baru, boleh berbicara sebebas mungkin di depan publik. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Ceplas-ceplos ngomong, pang sing mengundang masalah. Anda lahir belakangan daripada saya, tapi mengikuti perkembangan zaman. Nah, malunan lekad, malunan né mati. Malunan lekad, malunan mati. Men? Koné karuan. Wih. Sombong cai. Cai mara jelema ditu di depan peta cai ya. Yén cang jelema tua, malunan lekad, malunan mati, koné karuan. Maksudnya? Anda punya kelebihan. Tapi kekurangannya ada. Jangan, tolong pikirkan dong. Saya lahir duluan. Kelebihan memang tidak ada, tapi kekurangan ada. Maklum orang tua. Anda anak muda punya kelebihan, tolong berikan pada saya. Saya terima dengan lapang dada. Saya orang tua punya juga kelebihan. Kalau diberikan kepada anak muda, tolong jangan ditolak, pikirkan dengan baik-baik untuk berjalan kita ke depannya. Penting yén bunguté ngomong, giginé lebihan kéto, to bungut traktoré ada. Wah, ci punya, ci sebelum orang bungut jangan ci punya. Cang sing punya. Ah, minum ci mara ditu betawa cang. Ah, botol cang mah, cang punya. Punya ci. Tak injun dong kan. Luar biasa pergaulan, perkenalan. Dia pergaulan kita engkén pesené Pak Kandel, Pak Man, do minum kan tangan ci ngayah di sarén né bumi. Apa banget to? Yén batu mara cang sing amah cang. Pas yéh banget. Tolak cang. Itu adalah pergaulan yang utama terhadap saudara-saudara saya ada di Sarén. Sing ada bin kekayaan apa bin. Yén batu cang banget, adrek cang nampi to. Apa sih apa? Angon cang nyender. Eh, pecalang, Bot. Ngelek-lek miyagang. Eh, kada cang pecalang. Kada cang pecalang, gumi gubrug. Grubug, grubug. Eh, ngerti? Jani baru macepuk. Ya, dua. Anggap kan mabalih drama lansia, no? Bén drama lansia, nyén pakayunan nonton drama lansia bén mani balik dia. Eh, nduk ya tuangan pané. Hah? Ngene, istri-istri di Sarén putih gading, kulitné kayak ratu. Engkén? Hah? Engkén? Kulit cangé selem. Sangkal kulit cangé selem. Engkén? Mémén cangé paling idam. Berarti gitu? Ngelek-lek. Undis menyanyah gitu. Apa? Undis? Undis menyanyah. Sangkal kapan cangé kalem. Kalem. Kakah selem. Coba pikir. Kalem. Undisnya kan selem. Hah? Gue selem nyalang. Bener. Jadi tuh bin nyanyah amat padang. Kami tinggal kan. Cai bangun awak ini putih. Jelas, cang udah cocok mau timpal jam. Petruk putih. Jelas. Di blau putih. Putih. Nah, cang selem. Iya, iya. Aku ya. Cang mau takon ke cai. Takon apa? Yén saktiané selem kéné putih. Saktian putih. Ya, putih. Putih suci, bersih, jero mangku, penabuh, ini sebagian besar putih. Putih saktian kan selem. Putih sakti. Jelas. Hah. Pocol ci ngomong orangné putih sakti. Men maksudnya? Nu saktiané selem-selem. Ya, dibanding orang selem sakti apa buktiné? Saya lagi bukti. Apa? Yén siap selem, ngidang majonang taluh putih. Yén siap putih, ngidang majonang taluh selem. Amah ya. Binyep, ada pija nasi kotak, kotaknya putih tuh. Ada, ada. Putih. Gak mau putih nih, Nyen. Man? Selemnya amah. Ih, maka ada dong tarang. Waduh, awak parekan. Sing kéto. Jani mapan guminé wakéné tuh nyaruang raga nyah tuh mau jujak. Men cai mau jujak, mau tawang. Saya masuk.